Kæru vinir, enn hefur okkur ekki tekist að setja saman ríkisstjórn þrátt fyrir margar góðar tilraunir. En ég þarf að hugsa þjóðina og því vil ég biðja ykkur að hugsa mig ekki sem forseta, heldur sem vin. Og því spyr ég ykkur, hvað getum við gert? Það þarf klárlega að brúa þessa samskiptagjá sem hefur myndast hér milli þessara ólíku flokka. Ég vil byrja að taka fyrir þennan fund og segja að við erum alltaf reiðbúin að hittast og spjalla saman. Og ég veit að Óttar vinn minn er samanlaus. En það náttúrulega alveg ljóst. Að við erum ekki að fara að standa fyrir skattahækunum og ég sé ekki að við séum að fara að vinna með pírötum. En hvað þá til ráða? Já, Indriði. Já, það náttúrulega svo margt sem þarf að laga hérna, maður veit bara ekki á hverju maður á að byrja. Hver ber til dæmis ábyrgð á þessum dragsúgi hérna? Það átti að vera fyrir löngu síðan búið að setja gúmmílista á allar hurðirnar til að stoppa þennan endalausa næðing. En það var aldrei gert. Og svo bara komið einhvern byggingasvæði hérna við hliðina. Og maður getur ekki hugsað heila hugsun fyrir einhverju endalausu banki. Ég marg sinnis búin að fara þarna út og grát byðja smiðina að hætta þessu. En þetta heldur bara áfram. Ég verð geðveikur á þessu endalausa banki. Alveg. Og til að bæta gráu ofan á svart, að þá glugginn og klósettinu ónýtur. Það er alveg sama hvernig maður reynir að lokunum. Það er alltaf einhvern íl. Þeir viltu einhvern Það þarf að taka hann algjörlega í gegn, kýtt hann alveg upp á nýtt. Og hver á að gera það? Á ég að gera það?